Ay, eso está... ¡súper! ¿Ahora qué? Es hora de que el número 2 se convierta en el 1. Él te escuchará. No digas nada. No iba a decir nada. Si no las hubiera arrastrado hasta allá, él no me hubiera traído de vuelta y ella no lo hubiera seguido. Sí. ¡Ah! Me siento tan inservible como lo era antes de conocer a Chimuelo. Sí, lo puedo ver. ¿Te vas a quedar ahí a decir que sí a todo lo que digo? Bueno, es cierto. Volviste a donde empezaste. Pero yo fui la primera en creer en ti. Y te he visto dudar si eres digno o no desde entonces. Pero ¿sabes qué? Me convertí en la Astrid que soy gracias a ti. Nunca te lo había dicho, pero es la verdad. Eres el más valiente, el más obstinado, el más determinado, cabeza dura que conozco. Chimuelo no te hizo así, Hippo. Él solo hizo Que fluyera. Y ahora se va a complicar todo. Entonces, ¿qué quieres hacer respecto a eso? Probablemente algo estúpido. Ese es el Hippo que conozco. ¡Prepárense, pandilla! Vamos a traerlos de vuelta. Ya enloqueció. ¡Eso es! Material para un matrimonio. Al fin, mi fiel pupilo. ¿Estás listo? Preguntita. ¿Cómo traeremos a nuestros dragones de vuelta sin tener dragones? Confíen en mí. ¡Cuidado! ¡Métete! Así es, Alfa. Sin sorpresas. O sea, saltamos del acantilado con estos. ¿Es lo mejor que tienes? No. Ustedes son lo mejor que tengo, amigos. Oh. ¡Estoy con él! ¿Quién viene? Brutilda, esa era mi línea. ¡Vámonos! ¡No se queden atrás! No. No creyeron que les iba a dejar al Furia Nocturna, ¿verdad? No voy a matar yo mismo. ¡Es un traidor! Tengo la intención de terminar lo que empecé. Suerte controlando a los dragones, sin que tengan al Alfa. ¡Ay, que hubiéramos practicado! ¡Mejor no hubiéramos desayunado! ¡Chimuelo! ¡Llegamos a tiempo! ¡Véanlos, feo! ¡Sí! ¿Qué están esperando ya? ¡Atáquenlos!
¿Aún sigues creyendo que le importas? Ahora vamos a ver a quién sigue. Perdóname, amigo. Por todo. ¡Vamos a rescatarla! Número 2, patada y post. ¡Sorpresa! ¡Usted dispense! ¡Venga, venga! ¡Sí! ¡Uno libre! ¡Quedan 4! ¡Más rápido! ¡Yo los cubro! ¡Sí! ¡Somos un gran equipo, ¿no crees? Trajiste un bebé a la batalla. ¡Na! Yo no haría eso si fuera tú, grandulón. Amo a ese dragón. Perdón por llegar tarde a la fiesta. Llegan justo a tiempo. Así, así. ¿Cómo se lo quitamos de encima sin lastimarla? ¡Queman a la barba, pachona! ¡Ah! ¡Ah! ¡Cómo extrañaba esto! ¡Yo también! ¡Mira esta cosita! ¡Oh, qué vicioso! Es un mal presagio. Te condenará. ¡Así! ¡Cómanselo! Ya los estoy viendo con ojitos de amor.